Halo? Daj mi oca. Koga treba? Iseta. Samo. Halo? Halo, gdje si? Evo me. Šta rodiš? Kod kuće. Kad dođe ono drva? Ko je tu? Kad dođe ono drva, nemoj me zajebovat to. Pa koga ti trebaš, gospodine? Tebe trebam, boj, sam ti plotio juči. Pa znaš li ti ko je? Znam ja koji, nemoj me zajebovat. Pa ne kaži ko. Jebote, otac prevaranski, ožuj sutra. Halo, jebem ti mater. Kome bolan? Ja ti znaš s kim razgovaraš? Znam, jesam ti plotio, juči još policiju na vrata. Pa kome si platio? Jebujem ti bogomajku. Sluši jebem ti mater, ne znaš li kome si dao pare i šta radi? Pa tebi sam dao još policiju na vrata, jebote Jebem otac. ti policiju imate, znaš da je u Ramo Časlović. Pa Romo, i tebe trebam, policiju ću ti na vrata, doći. Kaka drva? Jebote otac prevaranski, jes čuo? Samo drvo. Halo, Ja, što prekidaš? vjerujem li ti mamu ja? Kome bolan? Tebi. Jebote otac prevaranski, jes čuo? Halo, Halo, reci šta ti treba? još policiju na vrata. Hoću jebem ti policiju i mater i dijete kad budeš imao. Jebem ti bogomajku, jesi čuo, plotio sam ti. Pa kome si platio čovječe, pojma ja nemam, niočer nemam ja ni prevoza, nemam ni kamiona, ni se... Noću tebe, isjeću te, jesam ti plotio. Pa kaka drva? Isjeću te ko kurbon, jebote otac prevaranski. Jesi čuo? Pa gdje mi reci ko je, ko ste vi? Ja sam Zio. Kakav bio? Što ti ova livo? Jel znaš sad koji? Koji? Pa Zio. Koji je bio? Što ti je zabio? Ja ti zabijem materi. Jebote otac Jebem ti prevaranski. dijete, jebem ti mater. Jebote otac prevaranski, hoš policiju na vrata. Jebem ti dijete kad se bude u stomaku ženinu. Pa kome bolan? Tebi. Polizo šupak, neće da jebe. Jebo ti svoju sestru i mater. Jebolite otac.